Hambai nang no, sing tini sini tipa dofani, je sing joto bebak samane sini bukung bara tipa sat dofaro, sini tapsu jora sini live bumawo, 184 jona raja saithanga, aboni yaglo tini sini jotoni se paithak raja, sini Maharaja Bir Bikramaniko, bini asaimas halari gai sing tini oro Southern North Division IPF tini bising tege sini patu office biskangwa bini John Stam bini John bini asaimas halari gai sing oro tini kutum laja te pala laja black ke khado tauni bagai ingke sing gobang ma jora lai heke sini 184 raja paimani yaglo phun sing obo hake tabsu jora raja ni asaimas halati yoi sing kuno office adolat bon mayako holiday mayako tini obo hake sing tini IPF ti BJP jot sarkar samani yaglo sarkar babi bo gusito kai rijaka tini je asaimas halari gai sini sara office bodda tongna hine au black ke sini tong thongmani sal karon chini obo kaise songram ni buthai khai klai chini tiprasa dofani bagai tauni bagai sing purangma buni dofa buni jati buni bosong buni rajani mukmu sukmu sing nasik nakai jotono jani ja poroni priority mani tomo sing tini omo hai salo se sini tiprasa khyogjano sing tini kaisa lama ma bagai bela kini sing hambai maro sini tabu present government tongna nobo tai amo hake sini dofa tai sini raja omo hake trabuni botman sini bobogra raja tongna nibo bela ke sing omo hake sini tipra dofarok kurum kutum kai tini hodom dodom kai sing teba phan boksmoi bini thaguno palemate mono sing teba phan karakai buskango tisai tumna bagai sing teba tipra sa dofa thansa kai chubalai ne sini khaw basajak tamni bagai kai jani ja dofa jani ja culture jani ja bhasha jani ja history obo jotono jani ja dofano tisai tangna nango karon nang jehetu saisung borok jesapor nang kuno dofani borok gereng siki jagin tone nini dofani bagai nang nasi kai abo bobini siki mane muksa kono samung thebai mangla amon bagai belai ke khado tini ni salo karon sing sara thasteo nasing naike o salo bebak jagono tini bini asema salari gai pal laija tam hingke bong ka chini raja las raja bo sigito gyan buddhi kebangma bini thanio tongo bo aba hakene chini salcha tipra dofarono chapkha saboi thumoi tonoka aboni bisingte sing tini bini busuk butui boba karangai sing tini oro chini tipra dofarok kurum kutum kai thansang laja sini sini biskang thinango sing thansa kai sini tipra sarok tebo kaham kai krakai tisana bagai je sini IPF tini bisingo bo je sini primary level BC level অঞ্চল লেভেল ডিভিশন লেভেল অব হাইকে সিনো যে দাগি মুনুমানি আমনি বাগাই সিনি আইপিএফ তনো বেলাকে খাবা খুমবাই হামাই মাই আফর তামনি বাগাই অওয়ান সুমানি বেলাকে কাহাম সিনি থিনাঙ্গ সামুং নাংনা জাকে সিনি সামুং বুতাম আমনি বাগাই নো जों तिनि अ राजानि आसामा सालन रिगै जों तिनि पालाय तलायो नर बेबासियो सिनि लास्ट बोग्रा राजा बिनि आसामा सालकाय 1908 19 अगस्त बो आबनि यागलो 1923 बिनि बो रूल चालुखा last until till date jangkai tini thiasa jara 1947 salo tamnai je 1947 salo bo thimeni yaglo tini thimeni sikang point bo tini tiba haste rule chaluk thanga abo belai ke dukhojonok belai ke chini nangmani jorao bo tini obhaki tiba haste yakare aboni yaglo kono tini bini busuk butui bo agararo tini yasak tong sini royal family hne sinijak tabu bottomano tong sini bini royal family bini busuputui bini next generation otadikari hisabe sini Prodot Kishore Maniko bono sing hambairena nango bobo abo hakena tebo tiprasano sini bukung bara rajbongshano tebo grak palok kotokai tangna bagai bini step nasone bono bo koimung abo hakena sing tini nono joto oro tini phai manja phai sini media takukte bukchong nongnoba ani Southern North Division